bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you actin' shy for. Come and show me that you with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you actin' shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. You see me in the spotlight, ooh, I love your sound. Show me what you got, cause I don't wanna. Erum svo koma inn í smá ferðalag hérna út hótelið og kíkja á aðstæður og stemminguna hérna. Nei, sætt Óli! Hvað segirðu gott? Fyrfa það. Hérna er herbyggið þig. Já. Gamla herbyggið mig. Já. Ha? Já. Þetta er herbyggið. Þetta er allt herbyggið, já. Ha? Já, ég þarf ekki meira. Þú þarft ekki meira, þú ert einnig hægt að brasa hérna núna. Ég nú að reyna að klára hérna til mynda að setja hérna æfinguna í hérna tölvutækt form. Já. Er svo ganga sögur allt hótel að þú sért að búið til pubquiz fyrir morgundag? Já, það er líka það, ég þarf að fara að... Nóg að gera hjá okkur? Ég þarf að fara að googla. Það skemmtir sér ekki sjálf. Þetta skemmtir sér sjálf. Og svo, þegar þú ert búin á, getur að horta á þetta glæsilega sjónvarp. Nei, ég er búin að ákveða það, ég ætla ekki að horfa á mitt sjónvarp þegar þetta er fett. Þarf ekki sjónvarp. Hérna er sveitt stemming, strókar. Ha? Tölur betra enn herbyggja sóla og eins og við sjáum hérna, það er baðinn hér. Við erum með baðinn og herbyggir okkar. Ha? Þetta er alltaf að gerast hérna. Hvernig, strókar, líst ykkur á hérna fyrstu dagana? Fyrsta dagir? Já, gerð það einn? Það var mjög vel, sko. Gerð það hann frekar langur. Það var stutt 4 tíma ferð. Já, bættust alltaf 2 tíma við eftir hvern klukkutíma. Ég er hér staddur í Króatíu með þjálfaranum Auðunni. Hún sæll og blessar. Sæll, sæll. Herrið, þá eru við komnir hingað eftir langt og strangt ferðalag. Hvernig fannst þið það svona ganga í heildina? Það gekk bara mjög vel, þetta var reyndar langur dagur, 2 flug og langt rútuferðalag, töluvert lengra en maður bjóst við, en við höfðum þetta á endanum og strákarnir voru bara jákvæðir og hafa gaman í rútinni. Það alltaf stuðið í þessum hóp? Já, svona á flestum stundum. Og fyrsti dagurinn dag, 2 æfingar, hvernig fannst þér að ganga? Bara mjög vel, það var svona tiltölulega létt, stutt og létt bara í morgun, við vorum náttúrulega svona ná úr okkur ferðaþreytinu, þannig að hérna, og svo var hörku æfing núna seinnipartinn, þannig að ég held að menn hafi bara tekið nokkuð vel á því. Og hvernig finnst þér svona aðstæðurnar á vellinum og hótelinu bara sjálfum? Aðstæður á vellinum, vallar aðstæður eru ágjötar, eða bara fínar, það er náttúrulega leiðindar rigning í dag, þannig að völlurinn er blautur og þungur, en hóteli er svona allt í lagi, matur mjög góður og hérna og bara við erum jákvæðir og við náum ekkit að stjórna öllu þarna en við ætlum að nýta tíma vel og æfa vel. Það var hérna alveg greinandi rigning bara eins og Ísland í dag, er ekki sól að fara að koma? Jó, ég pantaði sóluna í morgun, þannig að hérna, hún á að skila sér síðasta lagi hátíð á morgun, þannig að ég bara vona að það gangi eftir. Bara við það. Við þökkum Auðunni kærlega fyrir þetta og fylgist við vel með næstu fréttum frá okkur í Sindarfréttum.